Moien, ech muss mol direkt eppes lass ginn. An zwar, no mengem éischte Presentatioun vu mengen Immobilien hunn ech festgestallt, datt eng enorm Nofro ass fir Leit, déi eppes wëlle lounen oder wëlle kafen. Et kann net sinn, datt an dësem Leit, an dësem Land Leit gëtt, déi mat enger Rent sech mol kee Studio méi kënne leeschten. Et kann net sinn, datt et Famille gëtt mat 3 bis 4 Kanner, déi mol sech hei näischt méi kënne lounen oder näischt méi kënne kafen. Et kann net sinn, datt d'Studenten, déi jorelaang deier Bourse finanzéiert kritt hunn, net méi kënnen zréck op Lëtzebuerg, well se sech hei näischt kënne lounen oder näischt kënne kafen, geschweig nach kafen. Ouni Aarbecht keng Wunneng an ouni Wunneng keng Aarbecht. Et kann net sinn, datt Leit, déi net grad meng Hautfaarf hunn, hei zu Lëtzebuerg näischt ze lounen oder ze kafe kréien. Et kann net sinn, datt Flüchtlingen, déi mer jo all opgeholl hunn, jo, léif a schéin, näischt kënnen, sech hei keng Existenz kënnen opbauen. Et kann net sinn.